Wasit, pergantian pemain dari Pattimura Family, keluar Arnold nomor punggung 11, masuk Celo nomor punggung 7. Jang koso-koso ka balakang tu. Ada su kalah mo. Ka balakang apa? Dah, ganti dah. Ada su kalah. Ya, berarti su kalah, ka balakang. Wasit, pergantian pemain dari Pattimura Family, keluar Costa nomor punggung 12, masuk Alwi nomor punggung 90. Wasit, pergantian pemain dari Olive FC. Keluar Agim nomor punggung 12, masuk Aldi nomor punggung 46. Masuk.